Gasa iti biag. Nagwapon day ta motor mo. Kasta ko mama tinalak idi ang motor ko. Dahil ti latest model ang motorita. Nagmayat apang porma. Wana, idilim mabasa kijay ayan da mabel. Naira na nga da ijay kantina da. Kasta unay detalyaw na sika. Oh? Ay na. Adda manen abilibaken ka pare. Pagaram ko dahito pare. Ibagakan ka. Agbalin akaayan ayat ko ni Mabel. Sige man nga rod. Aramidam day tangay bagam. Oh, adto'y tigat-gatangam a sigarilyo. Pumimpintas kalata talaga, Mabel. Ni. Dayta sigarilyo laang ti awatam. Saan apati dayta imak? Ay, dispensara, Mabel. Agayatak ngamin kan ka. Saan aga puta adda baro ang motor mo? Mabalintan nga agaram. Ops, saan kumat nga ipaspasikat dayta motor ko, Api nga rod nga imparking mo dita sa ngwanan ti kantinak. No di mo ipaspasikat. Ayawan na niya. Naglawa dita kalsada apang iparkingam. Kasano nga umay makagatang dagiti ka aruba. Ay, pasensya ka na. Maala, inak nga rodin. Agong unget ka matin. Ibagakpay ko mga umayak agaram inton rabi Bastedak sameten adagos. Adaya imbagbagak akasta. No kasta, mabalinak nga agaram? Wen, umay kantulat ta. Sapsapaam, tanasapa ak amat maturog. Bilay, madlaw ko manipod adda day ta motor mo. Saan ka moten ang matatao dito'y balay? Kanayon kan arumwar, papapanamaya. Di talaang matnanang. Agmalmalam nga awan ka dito'y balay. Manumotin arabi asaan ka naturog dito'y balay? Ay sos, maditi kasta, Bilay. Tila moten pakadandanunam. Imbag ko mano ada helmet mo. Nagpartak ka pa'y ngagpataray. Ngam awan mo't protection mo. Sige, pagtinulungan da ko na sermonan. Para matlaang kan kadayta nga ibagbagami. Para iti pagsayatam. Kat kasano ngayon jay jeep. Masangumpay ka di nga ipasada. Ibagam laang no dimon kayat nga ipasada. Ta ipasada ti sabali. Ipasadak. Nagkunaadyak masango. Inton bigat, agpasadak. Sungbatan nakmeten, Amabel. Manun atawan nga agar-aramakan ka. Tawan? Kasano nga imbagam atawan? Manipod pa'y idi high school ta. Agar-aramakon kan ka. Kasano ang naibagam dayta? Kat nagado ti madamdamag ko nga iyaw awid mo di tabalayo ababalasang. Sus, gayam ko laang dagijay. Sika talaga ti true love ko. Di ka man. Sungbatan na kun Padasan ta. Tano agklik. Agkalaysatan. Kalay sa adagos. Nagalisto ka matan. Ay na. Agpadatan at 25 ti taon na. Kaya't mo ka diti mabakitan abalasang? Sige ka. Saan kanton nga aganak? Makaamu ka no agbakbakit kalatan nga agbambantay dita kantinam. O sige, sungbatan ka. Ngam promise mo Siyak laang ti babae nga ayatam. Di mo saksaktan tirik na. Ay, promise, Mabel. Si kalaang ti the one and only. O sige, duwata nga rudan manipod ita. Ha? Oh! Adan GF ko! Ha! I love you, Mabel! Oy, pare. Pirmi ti panagsagawi si umon. Adayuak pa'y lang mangmangag kon. Naragsakak pare. Ngamin, girlfriend ko ni Mabel. Ha? Nobya mon? Win! Sinong bata nakidirabi ka? Ay, no nagpinustata. Naabakak manen. Kunakin ka, ad-addaan na in love kanyak. Gapo iti da ito'y kagat-gatang ko ang motor. Agpainom ka nga rudan. Win! Isong nga ro da pumpunasak da ito'y jeep, ta ipasadak. Iti kasta, adda paginom ta inton rabi. Sige, agpasada ta. Siyak ti konduktor mo. Ala nga rod, intan!
Nagmayatag sa ito'y sirok ti santol dito'y arubayan nyo pare. Nagpresko. Kastoy kumakanayon na niya. Lechon ti pulutan ko naman. Ado kumakanayon ti pasaheros ta. Iti kasta, rinabiingag siyat ta. Wen pare, ngem nagdanag ak ijay nagungat a pasaheros ta itay. Dayjay ko na nga alaan na jay plate number ti jeep ko? Inala na nga tangag paiso, pare. Oho, patsyemot. Adun ti kasta, ngem saan damat nga intuloy ti reklamo da. Sayang lang ti oras da Sa bagay, Nag-text nga rod ni mahal ko Amabel. Di masapol a replyak. Gumuran tumanen no jak ag-reply adagos. agselos, kasjay. Ay kit panunutin na nga adda ka text ko asabali Silosa nga ron. Wun, iso nga uray no agman maneho ak. No umawag, sungpatak adagos. Angam delikado mo't no agman maneho ka kat agsel-cellphone ka. So, saan? Nagkuna delikado. Ado ti nabuybuyak ijay TV. Ado ti madisgrasya gapo iti panag-cellphone da, kabayatan ti panagmaneho da. Mala, agsyat takit din. Tila ibagbagam. Disgrasya nga. Hoho! Saan to ang mapasamak da ita kanyak? Ay susuna yan. Nagpartakan jay motor alimabas. Ay, nibili maninday jay. Isuna nang. Kadno na ginumda ka ni James di tarwar. Nagmotor manan ka na bartag? Sapay awan helmet na. Adamot ginatang na nga helmet. Ngam di namot nga rod usaran. Adalaang di tasulay. Ay, nagtang ka na talaga ti ulo day ta lalaki. Saan lako managimat gatang iti motor na. Takastamot gayam ti araramidan na. Apay asaan ang mabutang ang madisgrasya? Di ka aruba tayong agtrap-trabaho ije kapitulyo na disgrasya. Sino? Ni Manong Nanding ngay. Na-disgrasya ni Nanding? Kat, naanaanaw. Sana nakalasat. No kumakano, tada helmet na. Disibiyag pa'y kumaita. Apay ajak na damdamag dayta. Kat nagsingpot dayjay a tao. Ano masabsabat ko? Kabkablaawan naklatta. Sa nakaihisam. Tas taon na iti sangit ti asawa na. Sapay babasit pa'y dagiti anak na. Rabiin, imay ka pa'y lang dito balay kat nabarbartag ka. Saan nakanabartag? Nyakit to'y mahal kon aya. Nakainom maklaang. Delikado ti agmotor no nabartag ka. Nakainom laang ko na mata. Uray nakainom ka laang, delikado latta. Sapay awan helmet mo. Numadumpar ka ngay dita. Apay, di mo pa'y nadamag tinapasamak kin ni Mang Nanding? Ay, bayam day jay. Umay ko lang ibaga nga, I love you, mahal. Ay, agan-anad kamot abili. Ala. Agawid ak nga rodan. Ang ibagang pa'y mata nga, I love you. Tapno maragsakan mata, da ito'y rignak. Ala, agawid ka nga rodan. Ay, dyan ngay, I love you. O sige, I love you. O, ala, agawid kan. Pare, sigurado ka kadian nagbayad amin dagiti pasaheros ta? Wen, saan ka madanagan? Nasingir ko amin ida. No kasta, dumagasta pa yung aginom. Agpasada tapay Saanin? Ibabata laang dagiti pasaheros ta, intan aginom. Sa bagay, Sabado ita. Sa dino ti kayat mo apaginuman ta. Simbangpot ka din ni Bilay. Awan pa'y nanang, awan pa'y jay jeep. Anya ay ati orasan. Agalas 11 ni tirabi eh. Napnapananan ngay. Diyak mat makontak ti cellphone na. Ay, madandanagan akad kwa na. Ungtak inton sumangpot nanang. Ay, talaga di na amo ti mabagbagaan day jay a tao. Wan nga rod, manipod na adaan iti motor. Saan nan adenggan dagiti pamagbaga tayo ken kwa na.
Pare, ayan na jeep tangay. Nabartek ka na talaga. Di mo makita ti jeep mo. Nakaparada dito yung kalsada. Day tama no. Andakan ka tay tulbag? Adda kanyak. Iyawat mo. Anya? Agmaneho ka? Ay katuan na. Agawid ta nga rodan, di agmaneho ak. Nabartek ka pare. Amang ano madisgrasya ta. Kabaalam di agmaneho? Jak pa yung arodam mo. No kayat mo, sikan di agmaneho. Jak nga rodam mo. Lang rod, iyawat mo di tulbag. Tasyak di agmaneho. Pare. Ay, kabaalak. Kayang-kaya ko yan. Oray na bartekak. Danak mo na yan. Expert da ito, inuamom. Pare, nagpartak unay ti panagbanehom. Makapanirbyos. Kaya't mo, tay bunbuntog ko. Una, buntugan man. Nerbiyoso ka talaga niya. Iso ka, di mo masursuro di agdarat. Tatagrot ka. Pare, kita ang tinalan. Wala mo. Di kamat. Sapay nagsipngat dito yung banda. At kagitan ta motor. Kaya't mo, talumbaan ta. Saan pare? Bayam nga umuna day ta motor. Lumbaan ta giti. Saan? Delikado. Ikatantaman nervyos mo. Ops! Ay sus, nagpartakan. Pare, di mo na eh. May dumpatan. Pare. Ay na pare. Kunak no maidumpartan. Naiprenok na ito, Jeb. Nyagat ti danag mo na yan. Di mo ulitan day dya. Kasanuan no na idumpartay dya. Dakala kayo. Manon atawan ngagman maneho ak. Itulog ko ayamat ama disgrasya ka. Basta, saan mo nga ulitan? Makapadanag ka. Kasla, medyo na usawa nagsika. Agawitan. Inayada mo ti agdrive pare. Manang, adda kayat ko nga ibaga kada kayo. Anya dayta, anak ko. Dito'y pa'y sangwanan ti panganan nga ibagam dayta. Tapno mangagyo. Agkalay sa kamin kini Mabel. Agkasar kayon. Nang, umuli tayon. Takasarita tayo dagiti naganak ni Mabel. Papadam ayamanan bilay. Mapanak lang ija ili. Agmotor ka manaon. Diya helmet mo. Anya nga helmet. Nagdagsan, nagpudot pa'y. Usaram kadilatan. Asidag lang ti papanak nanang. Di talaang. Mala, hinakon. Ne, apay nga agsatang ay pare. Kat selebrasyonan iti umadanin panagkalaysa. Aywan na niya. Congrats Imbag pa'y ta mga sawa kan. Sak, awan pa'y kaayan ayat ko. Nervyoso kagat ngamin. Ala, mga sawa kalatan ta sumarunuak to. Agbiro kak pa'y iti asawaak. Mala, agsyat tangarudan. Ni manang ni Billy day ta sumungad. Apay manang, anya tinapasamak. Mabel, ading ko. Ni Billy. Ha? Apay ni Billy. Nadisgrasya. Anya? Awanan ni Billy. Saan? Billy! Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa
iti biag. Insurat para iti script ni John M. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.